job bun ki jingi khun nre yo covid ndai ngaya khun da katika ay katika covid ndai kanong yi khun persha kane kaklam Unong yalam barang ba jongka United Democratic Party uba Bindo Lanong menta kasngi ka khanyo tarik unailur habakran shakilat pathai khubor uloong ba upai ba ulada pan ailat eka party Congress labun bun snem Henry kajlahi hapo kajing sensar jongka party Congress kala lengkrang lut hakibabun kiliang balada upai ba wailat biang yaka party Congress House nam arhajar arfulai kajla kan sangam syakajing John Ulo ongru bagi paiba kilada banmat ikajing sensar ka parti Kongres hagi pau snam menshwa mentah henrei ki paiba kide ban bishar bha baka Kongres kalale ayu habai dei baka jingpen bait yo put usam ulo ong ba menta lajan san pau snam ka Kongres ka khlamshim khia haki snam baladep watla ya kari la sensar da ka Kongres ha Delhi ha Assam bad ha Meghalaya henrei ka nekamat kala sateng khlamle a Shushu ulat Ther Tyngeh ika jingkop jongka parti Kongres ba House nam arhajar arpulai ka Kongres kan sawan biang hakabor. Uloong ba baro hi ki seng sain perthei ki kop suda Henry ki paitba ki dei ban sothu ba ka UDP ka dei ka parti ka ba biang lut nadong shadong wat ki paitba ki dei ban ailat yaka bakan wan hakabor khnang bo paitba hi onam babe. Tensiong sibul paitba. Pi bi paitba ban ora jimaru But di paiba ru bo di war aji singai. Tengah siong takat ni. Siong takat ni. Paiba kilamat ke kongres. Ani kekot junga kan sami. Hauniu. Arjar kuat. Lenter ka sensiar kongres. Lenter. Siong bun tame. Baik kecil besar lukis nar nggak hakot dengan apa cai nar lukop tan sama atau bangun kong hadir kata lawan sosal seng marang hadir buat purnuro lawan PS yang maru lawan orang kongres tersebut kita kecil besar sudah sahabat lapang ru lawan sahabat jadi rembah ru lawan sa umukul sang maru lawan ani ki maki tikla shong slam shong buat maki na kaya ko hakini gi san post nam bunong na sama dap hakini san post nam bala na shong maki ka jingkeli jom ki pait ba ki diban pe je kata ki diban pe je kata kongres ka le yu hato kilawan ra yu fikirani boundary ro uni fa kerang Kongres kita dan slam baknya tu ipi nadu Delhi, hadu Assam, hadu Meghalaya. Lengkerang, kembali Poi ada ujian kami kata hati. Terus setang kibakwa ban bu ada dia pokok Jing Jing lah, kin jir di kongres. Tapi pikiran pak saya kan ILP. Oh, tu related. ILP kai mukul. Kongres nggak mau tahu mukul. Kongres berkoi, kini lagi lembak kongres untuk dia pun, ini ki MDC ki kongres dia pun. Nak ILP wandra ban sekaan ban siong suk, siong san, kelam siap penwet, wandra mana kita, kapolnya mukul, ke MRSSA, Meghalaya Residential Security and Safety Act 2016. Try kena. Ni keren banyak ban perking ke komrung. Ki onda ban ba ndalarung ru. Bikin siang sup, siang safe and secure ni. Pikiran ni ka, itu lu kejo. Pikiran ni kayo, kam yo jam lu kejo. Samla mentah pe pitang ke kam ke jam pem yo. Bagum tar kat kebakaran lemlong kalau ayu kongres kini ki sanpos na boleh na tela dau pat ba jung ujiet ula jiet menwara ke jingwai la di nalor bal amal pa kata tenang ma syu tip seseno nya poi ngong tang kata ga kedoi fidik ki sisha haka kot jung ka mi mentah pin sai
Pin saya pin poin ba ang sa lengo ta. Tende poin ba dah lengo mo kana ro na kim le pa dia kam ko di men le ta. Dah lengo men to yo. Tam shu ai pisar ya poin ba bo bu nam ko no ai poin ba ro. Lai po wa poin ba boleh pisar. Ni tinggi mi khang man sima. Sem ga roman tam war ai bu chu. Ya kan pokok sudah tu. Pura boleh kop sudah. Mentang so ini fikir. Ngarung ni. Kumno kiman ni. Kiki lawan kata tu. Dia nak semangin man. Tengah omongin ni. Kapali lu kadai, kahok lu kadai, kejabing lu kadai, kemensiam lu kadai. Ni dan lu. Nadu kejabing ke bakhambang itu. Hadu kemensiam ke bakhambang itu. Hadu kejimut ke baskem itu. Nah halor ni kita yang nurin ngosong. Minuan mengi. Tapi kali kumno asko muan. Ini kita kecing kop, berapa kop sudah? Tapi nuan BJP lu kop, NPP lu kop. Ni tinggi sekolah ulah dah. Palba hi udah dekat bangi kasong hantar. Palba umdan dekat bangi lene banno. Hangno palba udan hantar. Tinggi i bangi halor dikini rongrim ni sekolah palba ulama iki kata posnem persyang ini. Pinum babi. Halor jam kata ini sekolah. Ni don ka jingkerman ke boskan. Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give